People, Sophia Momodu has done it. E don come show us say yes, she is indeed a businesswoman. Na her house, the mansion wey she dey build, na she come show us so. Though they never finish am o, at least e don show us say yes o. See one of the projects wey she dey do. We want to say a very big congratulations to you, Sophia Momodu. This is a very good one. We are happy for you. The money wey you take dey do this, build this house, may Baba God multiply, make e give you plenty money, make you take finish the project finish. No, we don see am say you never complete am, but may God provide money for you. This is a good one. Eh? Keep it up. You know, when you do good thing, we go still praise you. You know, you have done well for yourself. For this one wey you do now, wey you come show us to let people know say yes, you be really businesswoman. It is a good thing. We wan use this opportunity to say congratulations again and again. Eh? And do not give up. There is no giving up in life. Oh, as far as say person dey breathe, eh? Life still there. So continuously dey do wetin you dey do. The one wey you know say e dey good. Every other one wey you know say people dey complain about, e get how e be, do away with those ones, okay? Once again, a very big congratulations. My darling people, let's congratulate Sophia Momodu. She has done well for herself. You know, this one a good thing now. You know, one person do better thing, make we actually appreciate am. So since she don come do this one, come show us for social media, say no be say na mouth she just dey say she dey do certain things for herself. We don see am right now, so let's celebrate her. So that's just the update. Now she bring this matter come out for social media. E wan make we know say she is working very hard. So that's what it is. So congratulations once again. Eh? Make una congratulate her. I'll see you guys in my next video. Have a nice day, everyone, and bye.